Oh, si Ace Granzir, pogi-pogi Ace. Mahal na mahal ko si Asyong Garcia. Andito na siya. Ipakita, kung gaano mo siya kamahal. Tararan tan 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 tan. Dun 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 dun. Ace Granzir. Ace Granzil Garcia, pinakamamahal ni Maki Coops at Nikit. Ace Granzir, magaling pa magduta. Ang galing ni Ace Granzir. Tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la, la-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 la.